Atashi Vampire. Hi, hi, this is Luna Vespers, Vampire VTuber. I'm back today. I'm going to do Risley's story quest. So, I tried to get Risley and I lost the 50-50 to Jean. I am sad. But I am going to get Farina next, so unfortunately I have to skip Risley until next time. Okay, I don't like that it's nighttime in the game. So we're gonna go do Risley's story quest and find out what crime he committed, other than the fact that he did not come home for me. Reborn in the land of grievances. メロピデ要塞って怖いところだと思ってたけど、生活が安定してて毎日ちゃんと、あ、ビオセスリのことだろ。見た目はいかついけど実際に話してみると結構話しやすい感じが。あいつって監獄のやつだな。おーい、あれ、今なんか、すまない、誰かいないか。やっぱり聞き間違いじゃないぞ。この辺りからだ。でも、あ、誰か聞こえてるのか。おーい、こっちだ、箱の中だ。箱？だからなんで箱の中なんかに隠れてるんだよ。誰も通りかからなかった。ちょっとわけがあってね。そこは聞かないでもらえるかな。でしょ。Someone? Did someone shave your eyebrows? So this just gives me war flashbacks because I have shaved my eyebrows before. Yeah, actually, when I was younger, like in my teenage years, I overplucked. And then it looked like I basically had no eyebrows.And then a few years ago, more recently, I was trimming my eyebrows and then I messed up. So then I had like this hole in my eyebrows. And then I decided to be very impulsive and I was like, I'm just gonna shave both my eyebrows off and I'll just draw my eyebrows in if I have to go anywhere. Like, very, very fortunately, my eyebrows have grown back, but.Yeah, I'm never going to do that again. Hair. Recently, I got a haircut and I wanted it to be shorter, like around my collarbones.But that didn't happen. So now I have like a bob. I mean, what? No, I definitely still have long, luscious hair, exactly like my model. Knock. Knock, knock. ここにはないみたいだ。他のところ探してみようぜ。ここには
そう。よし、それじゃあラグ&ボーンショップに行ってみようぜ。なんでオイラか。お前とりあえず、お、アルバードの兄貴は仕入れに行っててな。ん？待った。金髪の外国人に。A glaze covered flying chunk of gingerbread. That's a new one. 頼もしい相棒のパイモンだな。She's not my 相棒。そうだじゃん。違う。悪い悪い。Gingerbread. Where did he even get that from? I would never eat Paimon in a non-loving way. そこまで自分を卑下しなくても。お前たちがエリニュス島でやったことは、それにここに来た時、あの公爵、お前たちは今じゃ公爵様の大のお気に入りだって誰もが知ってる。Oh my gosh. お前たちと仲良くなりたいって思ってるんだぜ。He's one of my favorite people too. 嘘をつい、もともとはアルバードの兄貴があれからかなりの時間が経ったってのに、全く下心がないやつなんていないだろう。それでオイラたちに目をつけ、ああいや、それとこで何を買いに来たんだ。ああ、 A man's hat. そ、まあ好きに選んでくれ。特別許可け、そんなの悪い。What are we supposed to be looking at? It's just like boxes over here. どうせ兄貴は給料を払ってくれないからな。いつも気に入った品を持って帰れって言うだけだ。最近は特に必要なもんもないし、その報酬はお前たち。じゃあ選ばせて。もうちょっと選んでもいいんだぞ。いや、これでオイラは十分だぞ。得をするのとただでもらう。いいか。この問題はすっごく奥が。じゃあありがとな。ああ、毎度あり。公爵様に楽。こんな風に評判を上げようと。だいぶ時間がかかっちゃったな。箱のやつ平気だといいけど。ナックナック、 Here's your hat。本当か、ありがとう。なんだ、ちゃんと髪の毛あるんじゃんかよ。しか、やっぱり誤解。あれ、これお前の言ってた帽子がどうしても。そうだったのか。もしかして。それは、ごめん、僕にもうまく説明できなく。帽子ならさっき下で拾ったが。Oh, hi. これはあんたのかい。公爵様。あ、ビオセスリー、久しぶりだな。今日は特に用事がなくて監獄内を見て回ってたんだ。俺の執務室は広いが、長く居すぎると。Some air. It's like all the same air down here. あんたらは相変わらずのようだ。助けを必要とする人がいる。これぞ冒険者の精神ってやつだな。 Wow, his hat is completely different than the hat that we bought for him. メロピデ要塞にも。ぜひ支部を設立してほしい。 Well, we didn't buy it, but the hat that we got for him. あんたら聖望の会にとって帽子は大事なもんだろ。 The Beret Society. 不用意になくすのは良くないんじゃないか。次また。うん、yes. こんな幸運に恵まれるとは限らない。 Salty sea water. わかりました。Favorite scent. ありがとうございます、公爵様。それでは僕は、お先に失礼します。 That's not even a beret, though. That's a messenger hat.If you take off the little part at the front, then it'll be a beret. But the little part at the front makes it a messenger style hat. もしかして、やましいことでもしてるのかな？どうして？まさか。その逆さ。聖望の会の奴らはトラブルを起こすこともなく、あいつはただ内向的だっただけだろ。いきなり俺が目の前に現れて緊張したんじゃないか。 I mean, yeah, I'm an introvert. I freak out whenever you show up unannounced. 内向的な犯罪者なんているのか？
地上には罪が幾千とあり。Why is Paimon so surprised? She's like, there are prisoners who are shy to talk to people. Like, yeah, prisoners are just people. Of course, they have different personalities. Yeah. Complex. Complex. なるほどな。Yeah, what's this Beret Society, and why do they have someone in the Beret Society who's not actually wearing a real beret? Ah, そういった類の組織は、聖望の会は違ってな。今、時間はあるか。特にその話の後、もし興味が湧いたのなら。あの食堂にはあまり。あ、じゃ、ついてきてくれ。これは公爵様に旅人じゃないか。ただ公爵様には先に断っとくが、スペシャルサービス食は今日用意してな。 No super deluxe welfare meals. Well, give me the deluxe welfare meal. あんたらは? Super deluxe or bust. No, I can settle with just deluxe. おいらも大丈夫だ。残念ながら、みんなあんたの。だったら公爵様、食べ物がいらないなら。飲み物を用意しよう。どれも。お、それならいいな。普通の人には出してないからな。これは特別。おいら。ああ、ちょっと。前回あんたらと会った時は少々慌ただしかった。俺は物語を聞くのが大好きでな。あんたらがフォンテーヌで活躍した物語を耳にしてから。実際の状況がどんなもんだったのか聞きたく。それを話すと長くなるな。To be honest, I really wasn't that involved with a lot of it. そりゃ謙遜がすぎる。No, I really didn't do much. あんたの何気ない行動が、I saved Lenny from going to jail, but then he ended up in jail anyway. 変えた可能性だってある。And child is still MIA. トライそうだな。さっき帽子をくれたやつは、オイラたちに媚びを売りたいって隠さずに。いいや。あんたらはメロピデ要塞を救い、単純に敬服してるだけさ。あんたらに見合った賛辞を送ってるんだ。それの何が。なるほど。信頼感が原因ってわけか。仕方ないだろう。I will be the judge of that. 俺のやってきたことはどれも。小さなことばかりだからな。俺は早くに犯罪者となり、この地へ流された。長くもがき続けたことで、やあらゆる手段を使ってきた。まともなものもあれば、どうだ。こんなことを知っても、別に信頼感を高めることはできないだろう。そうだな。それ。その点についちゃ俺も自覚してる。だが、それでも俺があんたらを見る目に変わりはない。この友好な関係をぜひとも維持していこうじゃないか。That's how I feel as well. We can maintain friendly relations. 公爵様、ご指示の通り、やはり荷物の山から申告されていない金製品が一箱とても巧妙に隠されていたことから、これは初犯ではない。ああ、そうか。しは、公爵様。This NPC looks kind of better than other NPCs. すまないな。この件を忘れるところ。Just friendly? I mean, we can start off as friends. 危ないもんじゃないだろうな。通常であればそういったもんじゃない。金製品とは一般だが、犯罪者どもの多くは何かしら飛び抜けた特技を持ってる。どれ?うん、大体予想してた通りか。おお、モラにお菓子、毛糸玉、ロープ、機械の部品、またお前が没収した。ああ、他に処理する方法もないしな。それってボロ儲けじゃないか。旅人、お前もどっかの公爵になってくれよ。おお、
さっき平和的な付き合いにうなずいたばかりなのに、もう俺の座を奪う気か？そこまで気に入るとは思わなかった。こうしよう。この中。本当か？どれでもいいのか？後悔するなよ。こんなことで冗談を言うわけもないだろう。Why does Paimon look so close to Risley? I need her to fly a few steps away. She's too close to him. Why is it like steaming? Yes, Paimon, goodbye. What bad things? What has happened in Paimon's life? そりゃ妙だな。俺にも見せてくれ。パイモンの言う通りだ。俺も不愉快な思い出が蘇ってきた。いいのか？この体験はあまり気持ちのいいもんじゃないぞ。My constitution's a bit different from everyone else's.なるほどな。じゃあ、ため。どうだ？お前も何か見えたか？この宝石は俺が預かろう。じゃあ、やっぱやめとく。お菓子にしようかと思ったけど、もう怖くて食べられないぞ。ああ、それがいい。ちょうど飲み物も空になる。次は紹介ついでに話。毎日こんなに暇ってわけじゃないんだろ。Are you this free every day? 今さらそれを聞くのか。Oh my god. 最初に出会った時もこんな感じだっただろ。That's a nice cushy job you have there. It's like the CEOs. They just sit around.Don't really do anything, make a lot of money. Oh my god, the Beret Society is fake. ようこそ、公爵様。聖望、こちらのお二人はお客様でしょうか。ああ、紹介しよう。こいつは聖望の会の会長、ドゥジェイ君。ここはこいつらのラウンジだ。聖望の会は、ここで様々な飲み物やデザートを提供してる。I can't. I need to look this up and fact check myself. Those are not berets. Aren't those messenger caps or whatever they're called? Messenger hat. Yeah, those are messenger hats. And then beret. Yeah, no, those are messenger hats. The Beret Society is fake. それに、こいつらは不定期にだが。もったいないお言葉、ありがとうございます。Beret Society leader, you should not be the leader. You don't know what a beret is. That is a messenger hat. 皆さんはここに来たばかりの頃、土地勘もなく知り合いもいません。ただ私はこう思ったのです。そうして公爵様の助力のもと、お前も手を貸してたの。大げさだな。俺はただ手続きにのっとって。審査を通した。あんたらもここに慣れてきたと思うが、ここの人間の多くは相変わらず自由放漫だ。That's how I would take prison, another place where I can just eat, breathe, and sleep. 心から悔い。はい。お互いに監督して注意し合う。不安定な精神状態。組織の運営はメンバーが自ら寄付し。メロピレ要塞にこんなところで。特別な理由はありません。聖望の会での生活が特別楽しく自慢できるものでしたら、それに皆さんが集まって同じ帽子を目にしたとき、楽しみ、学び、助け合い。簡単に言えば、この帽子を見るだけで優等生ってイメージを連想する。Ew. I would not want to wear that hat. からも役に立つ。ええ、公爵様のおっしゃる通りで、それを見越してのすぐに飲み物を用意してまいります。しばらくお待ちください。お二人とも、もしここに興味がありましたら、周りを見てきていただいて構いま。そうだぞ。ついでに寄ったわけじゃなかったのか。おっと、バレてしまったか。どうや、冗談だ。
ただここの状況はざっと紹介したが、俺の説明よりも自分なんだか話題をすりく、あん優等生のラウンジを。聖望の会のラウンジへ。オイラたち適当に見てるだけだから大丈夫だぞ。確かにそんな感じかも。会長からもう紹介を受けてると思う。みんながいるラウンジの他にも、ごらメンバーはそれぞれ自由に使うことができて。おお、いいところだ。ああ、悪いけど、でも僕たちは得。そうだな。こういうところに入れば罪を償う。ああ、これも会長が。僕たちはみんな。やっ、ここで。あ、こんにちは。君たちが公爵様がお連れしたお客、一部の名作を除き、大体が日記形式になっていて、ある人はお酒をやめて、ある人は財布。皆さんよく冗談でこう言って。それって飽き。それだけではありません。昔の私たちは新しいものに挑戦しようという発想がなく、ただ生きているだけでしんどかったんです。 This is so sad though that they're all like, yeah, now that we're in jail we have so much free time and we can become better people, whereas when we were outside of jailWe were constantly exhausted just trying to live. でもここでは公爵様と会長が私たちのやってみないと自分にどんな長所があるかなんてわからない。それにこの場所では何をしても世間の目に非難されることはありません。 He's just staring at nothing. 協調性とかも必要ありませんからね。なんだか心。まさにそうなんです。誰もが力仕事が得意。ちょうどここの掃除も終わりましたので。It's convincing you to go to jail. Well, unfortunately, jails in real life are not as nice as jails in this game. Although, did you know in real life, like, there are actually, quite a few jails that are good. They have, like, reformation programs in place. And, they have, like, teachers.Specifically to teach prisoners so that they can try to get like their GED or whatever, and then they can reform and leave jail and hopefully be a better person. Yeah, so it's oh, look.Oh, Rizzi's back there having a meeting. That's right. But yeah, it's a pretty controversial topic in America. In most other countries, jails are not like, oh, the end of your life. It really is like, oh, it's a reformation center. But in America, most jails are for profit. So the more prisoners they have, the more money they make.So then a lot of people end up in jail unfairly or have to stay in jail for a long time unfairly when they should have more reformation programs in place so that they can, you know, get out of jail and contribute to society positively. Schools these days are, I feel like, less like a jail and more like a jungle. People don't really learn anything in schools because kids' behavior is so bad these days. I've never been to a jail, but I feel like prisoners would be more well behaved than children. Children are awful. And in jail, if you misbehave, you get consequences for it. But in schools these days,If the children are misbehaving, they get like a slap on the wrist and sent back to class and nothing happens to them. So, they're not being held accountable for their actions and it's just like, yeah, isn't it?
And you know what's really sad is that schools used to be compared to prisons, but now that I'm like talking about this, I realize that prisons sound way better than schools nowadays, which just goes to show that America has really gone downhill. Ah, so da. Ima kara ore ga yaru mitai ni omoikkiri iki o suiko. Haa! Hiro ya stress, iya na kimochi nanka o kou yatte karada kara futtobasu nda. This is what I want to do sometimes. I just want to go to like an open field with no one around and just scream. Anta tachi mo yatte miro. Iya. Nani ha komatta toki wa omoikkiri iki o suikonde oogoe de. Hito toori hanashite mita kedo, yosesuri ga kono seibou no kai o. お、ちょうどドジェートの話も終わった。公爵様の仰せのままに。ああ、俺からは以上だ。おっと、戻ってきたか。こ、あんたらの評価は聖望の会とドジ、そういった評価システムでも問題はありません。そうだな、けどまさかメロビデ要塞でこんなことをしてるやつがいるなんてな。 It seems alright on the surface. それはそのここにいる犯罪者はまさに十人十色。その欲求は獰猛な獣みたいなもんだ。そいつとちゃんと向き合わな。だがその獣は満足さえすればまた穏やかになる。つまり心とうまく向き合うってことは食材の道を行く上での第一歩。Risley's going というわけさ。Philosophical。公爵様のおっしゃる通りです。公爵様もそういった人々を目にしてきたから。私の今のやり方を認めてくれている。みんな毎日労働したり闘技場で戦ったりで結構。一部の奴らからすれば確かにそれは従事。そういえばあなたたちはご存知ないかもしれませんが、Why did he go, 公爵様もたまに闘技場に参加されるんですよ。 Country. Speaking of fighting. え、お前が直々に。まさか。いや、基本的につけることはないが。あれ、帽子をなくしたやつだよな。 Why is he being sussy? どうしたんだよ。まさかオイラたちのこともう忘れちゃったのか。はいはい。どうした、具合が悪そうだな。先ほどは帽子を見つけていただき、This guy is sus. What is going on with him? すみません、失礼します。あいつ、あいつ、ルジェ君、どういうことかわかるか。いえ、私にもよくわかりません。He's always been a little strange. 何しろ、私は会長ですからね。困っているメンバーを助け。ああ、じゃあ頼んだぞ。さ、ああ、そうだったな。冗談だが、熱くなりすぎると手に負えなくなってな。それとナックルだけじゃなく、この手錠もかなり役に立った。Immediately, everyone was like, "What?" あれ、それってあの嫌な気分になる宝石だよな。少々特殊な代物だったんで持ち歩いてたんだ。ほら、公爵様のために早く。はい。They are in jail. This is jail. とても美しい輝きの宝石ですね。割れていないといいのですが、念のため確認してみてください、公爵様。ああ、問題なさそうだ。ところでドゥジェ君、こういった宝石を見たことは？いえ、高級品のようですし、私なんかとは無縁でしょう。それもそうだな。さて、ぼちぼち用事も済んだところだ。今日はかしこまりました。皆さんお気をつけてお帰りください。そこ、お二人にお会いできてよかったです。
ぜひまたお越しを。公爵。ああ。オイラたち、別に予定なんてないけど。どうだった？オイラがお前が何を言ってたかはあんまり覚えても、もしあいつらがうまくまとめすぎたら確かにその可能性はあるだろうな。だが現段階じゃ、こうして犯罪者の集団を管理する組織、ついでに聖望の会が果たしてどう転ぶか。 Oh, see, それに There is more going on。 いささか不協和不協和音。旅人はもうすでに気づいてる。ああ、あんことの全貌はやや複雑だ。俺は黙って処理しようと思ってたんだが、今からもう一度ラウンジに戻ってくれ。俺の考えが正しければ。だが会長の目がないからこそ、調査し証拠を集め真相をもって審判。俺は久しく歌劇場のショーを見てない。少しばかり懐かしくなってきた。ああ、理由は後で説明。もし聖望の会の奴らが全員出払ってた。じゃあ、そうだな。何をする？お前、何も。リオセスリが言ってた通り、さっき違和感があるって言ってたよな。オイラも頑張って協力するぞ。あれ、君たち、ごめん、Why are you scared? しちゃったみたいで。ここに、そうでしたか。Glass bottle。誰も見てないのか？あ、別に心配しなくて大丈夫だぞ。大事なもの心当たりがないなら自分で探。じゃあ、大丈夫だ。They're all terrified。オイラたち。ええ、どうぞ。What? All right, what's going on here? Oi, どうした？どうも。その聖望の会は設備が充実していて。あ、ごめん。今のは気にしないで。つまり。They're all given like scripts to follow. They're probably being threatened in some way.I knew it. I knew the leader guy should not have been a leader since the beginning. Because he doesn't even know what a beret is. This is not a beret. そうだった。飯を食って少し眠くなっただけさ。その、探し物だよな。また本棚の整理を。すみません。今は。Wow, there are just so many books to organize. 別に読もうとはしてない。すみません。なんか、ここの不気味な感じが、オイラにも伝わってきたぞ。あいつら、何かに怯えてるみたいだったな。戻ったか。さっき会ったやつらがまるで別人。なるほど。聖望の会の不協和音とは、つまるところ、そういえばラウンジ、まあそもそも、ああ、俺があいつのなるほど。ってお前が、その背後にある真実を知り、ドゥジェイ君が言ったように、メンバーの中には始めたばかりさ。ドゥジェイ君が俺のために、おかしいと思ってるなら公爵のすることに。Oh, his laugh. どうやらあんたはこの俺よりも公爵様の名にふさわしいらしい。だが
無知ってのは何も人を叩くた俺がどんな環境を作りたいかはここあいつらの目には俺が少なくとも話の通じるやつだと言ってることああそういうことだもし俺がだからたとえドゥジェ君が馬脚を表していたとしてもかなるほどそういうこといつもは前向きな姿を見せてるけどああ目に見えない手段で洗脳していたとしてだが今日の訪問で俺からもうじき魚がそこまずは夜まで待とう時間になったら俺の執務室まで来てくれやっと夜になったなリオセスリの言ってた調査も終わったはずだあいつが何を考えてるのか全然わからないけど早速行ってみようぜ味わう必要があるああ、来たな世間話はいいそう焦るな物事俺が聖望の会に問題があるかもしれないと気づいた時なぜ誰も俺に確かにそうだな仮にそうであったとしても俺に確認しないことにはわからないだろう一人や二人ならまだしも全員がそう思ってるのは不自然だ俺が思うに可能性として一番高いのは真実を知ったとしても俺が味方になってくれないと確信してるからだろうなああドゥジェ君はあいつらに何かいいだから俺のやったぐもともとはもっと密かに処理しようと思ってあの場にいた全員は俺らがこの件を調べてなるほどなあいつは帽子をなくしたことをドゥジェ君に知られるのを恐れてだが会話の中であいつが帽子をなくしドゥジェ君の警戒心はいああ俺もそう考えてるドゥジェ君に時間を与えれば奴は真実を隠そうと動くだだから考えた末にあの場にいた全員の反応をえあれってわざとだあああの金製品の箱はまあいつらがあの宝石を見たことはあるかどうかその通り俺はあれが何なのか知らないさらにあんたらは名の通った二人だあんたらがいることでこちらは加害者ではなくオイラたちのことまで計算悪いな事情がこうも複雑なせいで Rizley is like over here playing 4D chess and I'm just like okay I'm a pawn I have no idea what's going on だが安心してくれ無理にとは言わんだがあんたらにはさて少しムカつくけどYeah, just let me fight. ああ現状、二つのことがまだ判明していない。帽子は調べてみたが、もう一つは、黒い宝石の具体的、俺の送ったサインだ。ただ待つのも退屈だ。音楽でも聞くとしよう。What kind of music do you listen to? Oh, it's just the same background music, same soundtrack. Why is it so sad? I guess it's supposed to be calming. Kosek-sama, ima yoroshii deshou ka? Sumimasen, bikou ga shinpai na node. Ah.ごめんなさい。ちょっと緊張していて。ええ、フェソレから聞きました。落ち着け。慌てず。すみません。ラウンジで会った時のこと。ええ。彼、それでも、彼は分かっていたんです。ドゥジェの信頼を得られなくなった以上、彼を待っているの。訓戒？はい。
それは聖望の会の言葉で説明するより、すべての秘密は。It's all in the hat. 急いでどこに行ったかと思ったら、ここにいたのか。He just came into the Duke's office without permission. お恥ずかしいところを見せてしまいます。よく幻覚を見たり、デタラメなことを言ったりするんです。No, no. 彼女の言ったことは、すべて妄想だと思っていただければ。ノックの音を聞いた覚えはないんだが。Yeah, that's right. 申し訳ありません。公爵様がびっくりされるのではないかと心配。そんな嘘、誰も信じないぞ。そう言わないでいただきたい。人は弱者を信じたくなるものです。No, I hate this. I hate this so much. 公爵様は理屈を重んじるお方。その理屈を重んじるお方は、彼女のそのデタラメというのをまず先に聞きたい。He's got his business face on. He's not playing around. かしこまりました。あ、そうそう。ペソレさんはすでに見つけましたからご安心を。This dude is an S-class manipulator. 帽子をなくしたくらいで、何をビビって。でも幸い、彼はもう落ち着きを取り持って。ごめんなさい、公爵様。No! She's too scared to say anything now. あんたが恐れてるのは、おそらくこれじゃないか。そんなの、見たことはありません。Come on, girl. You can do it. 公爵様。Make this, make this douche leave. エイビスは連れて帰りましょう。エイビス君、あんたの頭を見せてみろ。これは命令だ。何もない。 It's in the hat. There's something going on with the fake berets. ですが、私を聖望の会は、 Shut the fuck up.今まであなたとここの看守たちに迷惑をかけたこと、どうしてそこまで固くなに食い下がるのですか。現状に悪いところなどありませんよね。Shut up. 公爵様が命令を下せば、どんな指示であろうと私はそれに従います。こんな私をどうして排除しなくてはならないのでしょう。Punch him. そういった言い分は耳にタコができるほど聞いてきた。私のしてきたことは全てメロピデ要塞のためになることです。さて帰りましょう。 No, you should have been like, let me see the hat. 何なんだよあいつ。お前、人は遅かれ早かれ、あいつはとうに準備を終えていて、矛盾を指摘されることを恐れていない。なら聖望の会のメンバーは全員人質だ。もしドゥこれもあいつが俺の前で好き勝手に振る舞える理由なのさ。Yeah, he's not getting away with this. 秘密は帽子の中にも、頭の上にもない。No, it's not on the hat. What is it? そこを調べても何も見つけられないと。だが、聖望の会の規則からして、秘密はそこ。確かに妙だよな。Ugh, I hate this.There's something about that fake beret. 秘密を隠すためのものなの。Head. 頭の上に何もないのなら、ど。Associate. Huh. 一つ思いついたことがある。Did I get it? On the first try?Oh my god, I'm getting better at this. なんだ聞かせてくれ。うん。これの彼女はヘアピンに何かを隠していた。これなら、ドゥジェックスなり。エイビス君は恐怖で口を閉じたんじゃない。You go, girl. もう何、さて、少し調べてみよう。ヘアピンから細長い霧が見つかった。中は空洞で、釘やトゲ、それを
しかも棘の中にその一部が吸い込む。あんたらも聞いたことあると思うが、この液体はおそらく生成された。なるほど。 It's a liquid of fear。 これが訓戒の正体のはずだ。この液体が直接脳内に注入された時、 Oh my god。 He injects fear directly into their brains。 想像したが、おそらく苦難、孤独、どこにも逃げられない。要するに、まあそれだけじゃないか。全ての手がかりを隠蔽させるわ。It's what he deserves.公爵様、ここの聖望の会のつい先ほど、彼らは急な命令を、あまりにも異常な行動だったため、よくやった。本来は監視するよう命令したが、聖望の会が活動してれば、はっ、直ちに向かいます。さて、ここのやはりな、どいつも頭に傷がある。 This is so insane。 近くで見なくてよかった。 びっくりしたぞ。おいら、他のところを見て。この訓戒の成果こそ、こいつらは想像を絶する苦痛を経験したらしい。 Yeah, I can't even imagine。 他の場所も調べてみよう。違ったり、作者の名前が違ったりするだけだ。たく、何を見つけたと思う？ブラウズポートっていうもんだ。この装置を使うことで、これさえあればドゥジェ君本人がここ、ああ、シナリオにも命令にもな、下手に動けば失態を犯してしまう可能。ドゥジェ君のあいつらに対する飼いなる。 I feel so bad for all of these people。 公爵様、大変です。どうした？彼らの活動場所に誰もおりませんでした。それどころか、一度も使われた形跡のないものが数多くあり、また意図的につけられた使用跡も見つかりました。例えば水垢やホコリといった跡などです。また聖望の会のメンバーの部屋も調べましたが見つからず、情報によると彼らは長いこと帰っていないようです。そうか。人が消えた？まさか。ああ、もしドゥジェ君が恐怖だけを利用して管理していたら、そして真実が明らかになれば、あいつが長い時、つまりラウンジや娯楽施設、普段ここを出入りする聖母、最も成績を出した者。じゃあどこに？そうだな、もしあいつが囚人を他の場所に拘束していたら、監視はきルジェ君はおそらく監視を、あ、行こう。I was down, down? おそらくな。情報が耳に、このまま下に向かうと廃棄されたエリアがある。方向性は合ってる。急ごう。Shouldn't you be running? Yeah, there we go.
let me see that cake. Yeah. Bro. Yeah. Bro. あいつらを取り押さえろ。さっさとずらされそう。 Is that dude okay? Oh, okay. I'm after him. You're so slow. そう、監視め。That's me. If I have to run for any distance, the shortest distance, I'll be like, さて、降りて。So, we're gonna get a trial, Risley. I don't have a team. Risley, I'll put Yelan and Xingqiu on the team. No, what if I do? I didn't even think about this. Like, if I had gotten a Risley of my own, I still didn't really think about what I would have done. I'll do Yelan, Xingqiu, and a healer. I'll bring Baiju. Yeah. Oh, I can bring a last member. My last slot. I'll bring... Who should I bring? I'll bring Bao. Yes. Oops. My members are out of order. It's not the order I wanted. ここは廃棄された作業エリアだ。普段ここを巡回してるやつも、さ、行くとしよう。This is the order I have to live with. Okay. Okay, hold on. I didn't think this out yet. Wait, they're all gonna. Okay, more enemies. Good. Wait, skill, and then. No, I need more enemies. Oi, 大丈夫か? もう危険はない。警備ロボまでいるなんて。あいつ。警備ロボの紛失や。妙な廃棄申請。あいつも。あれ、なんだこれ。何かのガイドラインのようだ。見せ、聖望の会の規則がずらりと並ん、勝手に離れるな。た、5人1組のチームを作り、
規則に反した他人の違反行為を告発した場合。こんなのあんまりだぞ。理不尽にもほどがある。ここに囚われた者は食料や水を得る。あいつらは規則を破ることを恐れて互いに話すことをやめた。それが長く続き、次第にドゥジェ君の覚えてるか、パイモンが黒い宝石に触れた後、こいつは明らかに、おいらを礼に。ああ、あんたの選択は理にかなったもんだ。人の心は海に浮かぶ小舟のようなもん。恐怖で波風を立てるのなら必ずや代価を払わなければならない。Puzzle. 俺の記憶が正しければ、この先はここのドゥジェ君とケリをつけるより、あんたらはここで待ってろ。俺らは扉を開けた。扉を開けるってここにある。まあいいや。I didn't read. I don't know what I'm supposed to do. Rotate. Okay, rotate. Rotate.Okay, hold on. Give me a second. 命の重みを知りなさい。逃げ道はありません。始めよう。行ってらっしゃい。
No? Oh. ここは牢屋のよう。うん。空きがたくさんあるな。まずはここに。おい、もう大丈夫。近づくな。違うぞ。過度なストレスによる反応。ここにいる者は多かれ少なかれ。こういった状態にあるの。The dad, the father. Not only did he go to jail, he ended up getting caught up in this nefarious plan. And he had to die wearing an ugly ass hat.The fashion crime. Okay. ここはあんたらに任せた。はっ、承知しました。ああ。さて、戻って最初のホールにある仕掛けもそれを忘れずに。ここに、そいつはブラウズ端末だ。ドゥジェイ君はここに座って楽しんでいたの。それを。
Oh, wait. What? Oh, no, no, no. Remove. Okay. Rotate. Limit. And... Oh. What? Rotate. No. What if I remove? Install? Wait, oi.違法行為はしないように。他に何か言っておくことは？ああ。違法行為はやめておいてくれ。Wow, wow. Can I go grab another limiter?That was way harder than it should have been. That's a lot of people.私は怒りに震えているフェソレ、エイビス。Oh my god. この二人がいいか。He's got him in like a Iron Maiden looking torture device. さあやれ、エイビス。その棘をか一滴、一滴ずつだ。すべて注入するまで手を休めるなよ。ごめんなさい。大丈夫。僕は耐えら。死後は慎め。誰が喋っていいと言った。私が定める規則は。思考なる鉄の掟。そこまでだ、デュジェイ君。
あんたの土地狂ったわめき声にはヘドが出そうになる。リオセスリー、 あなたは結局私の言ったことを理解してくれない。あんたは分けると奪うの違いを分かっていないようだ。それにあんたの食べ方は見るに耐えないほどき、何せまさか忘れてないよな、メロピネよ。そんな奴らが罰を受けて何が悪い。あなただってこいつらの命なんて重く見てないだろう。メロピネ要塞が機能し続けさえすればあなたは十分な。残念ながら俺はあんたと違う。一度もこいつらを効果として、メロピネ要塞は囚われの地であり、そしてこいつらはここで落ちぶれることもできれば救いを求めることだ。確かにこいつらは過ちを犯した。肝心なのは過去を整理し帰り見た後だが、あんたは恐怖でその精神を殺してる。こいつ、それを自業自得だと、自分を何様だと思ってやがる。 Yeah, you tell him. Yeah, you tell him. あなたは私の傲慢さを笑い、私はあなたの甘さを笑う。Shut the fuck up. メロピネ要塞を本気でいいところだと思ってる人がここにいるとでも。いや、それは今あなたが飴をくれたからといって。This is literally the prison debate in America. We have the people that are like, criminals are always going to be criminals. They're terrible people. And then we have people like Risley that are like, they can reflect and regret and reform. さあ。神の目を持っていようと。大口を叩いてる割にそれっぽっちの見識しか持ち合わせてないとはな。 Beat him up. Beat him up. Me, I'll beat you up. 雨描きがたし。捕まえた。終わりね。薬も毒になり得ます。さあ、苦人寛大です。恐怖が全てを支配できると思うのなら、俺に恐怖を見せてみろ。Oh, yes, sir. Yes. Oh, he pulled out a gun. Oh, oh. That's some strong eyes. Oh, Ether there with his dull blade. Yes, sir. Choke him. Choke me. メロピネ要塞では試験や拷問は禁止されてる。公爵だろ、身をもって範を示すべきだ。 You should be one to talk. Torture. Oh yeah. Yeah, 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 yeah. じゃあ今日からそのルールは廃止だ。 Oh. ここじゃルールはただあんたらを縛るための道具。 Yes. 公爵が誰かを殺すのに理由なんて必要ない。わかったか。 Oh.I understand. Oh my god, that whole entire cutscene was like, I'm slightly terrified, but also, this is really hot. No more berets. No more fake berets. Thank god.悪いな。時間がかかってしまった。I'm still stuck on how rough Risley was. He slammed him down. いや、
真逆だ。俺は無理、慰めにしても償いにしてもこれは俺の責任であり、メロピデ要塞の責任でもある。あんたの言う通りだ。正式、そうだ、あの悪党はどう処理する。ドゥジェ君か、しばらくは。うわ、これから毎日自分がどんな目に遭うのか、懲罰の形式も日程も一切教えずにな。もちろん、サイコロジカル・ウォーフェア。これは情けをかけてるわけじゃない。何、聖望の会のメンバーと話して、奴が普段どんな、お前が怒るとこんなに怖いん。俺があんたらにそんなことすると思ってるのか。ま、冗談はさておきだ。こうしよう、2日後特別許可食堂で。え、安心しろ、サービス食じゃない。よし。 2 days. Okay, I'll just sit here. Ew, why do I have to see Paimon?Still sitting. Almost there. Is it time? 11th. All right, still sitting.Here we go. ああ、来たか。ご飯に関することは絶対、いやいや。そう。よくわからないな。ロイ、なんでだ。冗談はここまでにして。実はしばらく静養すればあいつらも良くなる。精神状態に関しては大部分のやつがかなり回復してる。 There's no chair for Paimon. だが状態が比較的深刻なやつも。当然だ。Those are huge slices of bread. Each slice is like its own loaf.ああ、なんだ。言ってみろ。Your flashbacks when you picked up the gem. Yes, tell me. 話すと長くなる。俺にも似たようなことがあったんだ。子供の頃に寄宿して、俺は孤児だった。引き取ってくれたのは、そりゃもう優しい夫婦だ。父と母は、子供が成長すると、より良い条件の家庭に預けて、また新しい孤児をよ、本当に日の打ちどころがない親だった。そう。思っていた？ They turned out to be selling their children to human traffickers. 俺ら全員、親に飼われてる家畜だった。 Yeah, see, I knew it. Typical. 売れた子はいなくなる。どんな目に遭うのかは誰にもわからない。そして、売れ残った子は処分される。 Yep, they had achild trafficking ring going. 俺はかつて自分がとんでもなく幸せなやつだと思ってた。真実に触れたのは俺が初めてじゃない。あいつらの結末と親が見せる微笑みが重なり、なんとも皮肉な光景を見せた。ああ、あいつらは幻想を作り出し、嘘で私欲を満たした。Why are people so terrible? その行為が人を完全に破壊してしまうなんて思ったが、だから最終的に俺はあいつらの息の根を止め、そんな、あまりに過激すぎる手段だった。当時俺はまだ10代、誰よりも信頼してた人に裏切られたんだ。 That is a very typical teenager way of thinking. Like super extreme.
行き場のない怒りに突き動かされて。But he was right for it. 当然の結末を迎えたってわけさ。No, I don't need time to process that. He was right for it. He was right for it. いい。感想なんて聞こうと思っちゃいない。だが少なくとも。今俺が手に。皆さん、今よろしいでしょうか。エイビスにフェソレ。お前らも。ああ、君たちがギリギリのところで。実は今日、急に皆さん。ああ、それが理にかなったよ。実は僕、エイビスとメロピレ要塞で結婚式を挙げる。お前ら。ああ、聖望の会で知り合った。そんな状況でも、僕たちは。These two have been through a lot together. ルジェが僕たちを仲た今回の一件を経て、僕たちはお互いに一生信頼し合える人だった思いだ。In prison, 災い転じて福となすっていうやつ。ただ、私たちは罪人です。それで悩んでいるんです。うん。俺の記憶じゃ。There's a first time for everything. 結婚式だが。別にいいんじゃないか。俺が用意してやる。本当ですか？ありがとう。実は僕たちケーキが終わった後もここに残ろうかと考えているんです。ええ、ここには特別な思い出がたくさん詰まっていますから、公爵様がいてくれればここの未来も安心できますからね。But how long is Risley going to be in charge of this place? 俺への最高の褒美。もうちょっと喜べって。残って。これは服従よりもずっと貴重なもんだ。I'm happy for them. And that's it. Aw, that's it. That was a good story quest. We learned what crime Risley committed.And he was so right for it. We got some pretty scary nightmare material from the Beret Society. The biggest crime? They weren't even wearing berets. But we got to kind of just learn more about how things are operating down there and how Risley.Deals out justice and punishment. Okay, that is it for today. I don't know when I'll be back, but in big news, I rage quit my job. I couldn't deal with my incompetent manager anymore, so I rage quit.I still do work part-time, so I don't have all the free time in the world, but I should be able to stream more often now. Yay! So yeah, until next time, whenever that may be, thanks for tuning in. This was Luna Vespers. Bye-bye! I'm gonna see if my emotes will work again.No, they don't. Thanks. Bye bye. I'll just pretend that they work.